الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. محمد رسول الله. إلا الله. محمد رسول الله. أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. إلا الله. إلا الله. إلا الله. إلا الله. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء وآل كل وصحب كل وصحب. والحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله والله. Пайхамара, пайхамара динах дика салаваташ даьнна, астагӀфируллахӀ, Даьлера гешт дехар, шахӀадат доаладар, Къуръан аят дешар, Дала вошта даьнна, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салот-салам хилда цунна. Дала ший элча вай гайташ Мухьаммад пайхамар, вай пайхамара Даьла массарел устазаш Даьла деза. Даьла элчанга ший устаз бола къахетам болча къинтӀера бакъдолча аьхкан ший бусалба яхе. Ер Даьла ехар Даьла ду саим михин бага. Дала шийна духьа везача элчан долаш, صلى الله عليه وسلم, цунна мух мел бе, сагӀа де, совгӀат бахьан де, нури бе, цӀи бе. Из мел он дӀа а кхоачаш, Ӏасбеш бари йича Дала хьалха яккхалда. Ӏасбе бари йича Дала барт лакхдолда. Мулк со яккхалда. Дала ший къахетам, Ӏуйрийна шафаӀат, ший устаз гӀо а шуга леги пайхамар Мухьаммад саллаллахӀу Дала къахетам, Амин. АлхьамдулиллахӀ. Гешт да. رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Иштта шу чу я. Цхьабутт совгӀа я, со волчара я. ЧӀоагӀа дагавоалаш яр яхаш. Е шийга Ӏийра, шийга маца кхоачандаь, хажаш йолаш дац. Ер ламаз маха долаш. Дезал дика кхийда Жабраил уху. Тахан бакъдерг дӀайодаш я. Тахан хьалха я. Дукха могаш боацаш дукха нах ба. Из долаш я. Укх яхе хьакъе. Шоашта орцадаьнна. Даьла, Даьла элча вай устаз раьза хилва шо. Къахетаме волча Дала ше. Шоашта мел дезаш дола дика Дала кхеллалда. Болча АллахӀ вацар вуч кхолла. Даьла раьза хилва шо. Къахетаме волча Дала ше. Е тоаба езаш волча сага Дала эшаме. Даьла раьза хилва шо. Бехк ма болаш цох. Яхий, кховзткъа тӀехьа ер тха гар, тха цӀагӀара бусалба, е яхий шин юсита. Дика хьаяьнна моттиг дика я, хьакхоаена кховзткъа дика я. Жабраил дика вар яхий. Дала цигара моттиг декъала йойла. ДикагӀа болча гаргара наха, гаргара нах баркал. Шийна е вай даха ца де, лоацца ца де. Даьла, Даьла элча устаз шоана раьза хилва. Дика гаргара нах ба. Дезал дика ба, да-нана дика да. Дала цигара моттиг декъала йойла. ЦӀаькха, цӀаькха вицвенна яхар декъала. Шоана Даьла раьза хилва. Хьашт дӀадолалуцар волча, цо болх ца дийцар. Ламаз дала вер, малх дала вер дийхьа. Массадола хӀама де, дика дала вер, чу вер хьаьша да дукха везаш вер дийхьа. Тохсица дика саг вер дийхьа. Юха моттиг Дала декъала йойла. Дала массанена Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. Амин. Дика саг дац, ший мутӀахьа йолаш, дика саг дац, чакхъяьлар. Дезалца, лоалахашца дика чакхъяьлар, Дала гешт долда. Амин, амин. Даьла раьза хилва. Амин. Даьла раьза хилва. СагӀа дика волаш я, ламаз махе дика волаш я, вай массанена хов. Дала гӀулакха ара мел ваьнначунна Даьла раьза хилва. Дала маьлехь долда шо, Даьла ший духьа долда шо. Дала массара зерат къоабал долда шо, вӀашагӀкхетар Дала ший духьа долда шо. Яхар Дала къахетаболба, Дала гешт долда, Дала кашамаш долда, вай массане а дика саг хилар тешаш ба оаха. Дала кашамаш долда, Дала юри дукха нах, хоза канахь ма дий вай, хьожадеш дӀа а ву.